מיר הייבן אן בסייעתא דשמיא מסכת חגיגה, דף ו' עמוד א'. לאמיר נעמען דף ה' עמוד ב', די לעצטע שורה. געשטאנען אין די משנה, איזהו קטן, כל שאינו יכול לרכוב על כתפו של אביו. די משנה האט דאך גערעדט ווער דארף גיין עולה רגל זיין. האבן שוין געהאט א גאנצע ליסט פון מענטשן וואס דארפן נישט גיין עולה רגל זיין. די משנה זאגט אונז קינדער דארפן אויך נישט גיין עולה רגל זיין. די שאלה איז נאר וואס ווערט אנגערופן פאר א קינד. און אויף דעם האבן מיר געהאט א מחלוקת בית שמאי בית הלל. בית שמאי האט געזאגט, א קינד מיינט אז איך קען נישט לייגן די קינד אויפן אקסל פונעם טאטן און אזוי זאל ער ארויפגיין פון ירושלים ארויף צו הר הבית, זאלסט וויסן די קינד דארף נישט קומען עולה רגל זיין. א קינד וואס מען קען דאס יא מאכן מיט אים, די טאטע קען נעמען דאס קינד, ער לייגט אים אויפן אקסל און אזוי קען ער ארויפגיין צום בית המקדש, זאלסטו וויסן ער איז מחיוב מדרבנן אלס חינוך דארף ער קומען עולה רגל זיין. בית הלל זאגט ניין, דאס איז אביסל יונג. די קינד קען זיצן אויפן אקסל פונעם טאטן? ניין. מען רעדט דא פון א קינד וואס קען אליינס ארויפגיין. די קינד מיט זיינע אייגענע פיס, איז ער גענוג בכח, ער איז גענוג שטארק צו גיין מאכן דעם וועג פון ירושלים ארויף צו הר הבית. זאלסט וויסן, אזא קינד דארף גיין עולה רגל זיין. ווייניגער ווי דאס, איז צו יונג, און אזא קינד איז פטור. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, מתקיף לה רבי זירא, פרעגט רבי זירא אזא סארט שאלה, עד הכא מאן אתיא, אדער אייתי, לאמיר אביסל פארשטיין וואס טוט זיך דא. אים שטערט אזוי, די קינד, רעדט מען דאך פון דא א קינד וואס האט אפגעלאזט די מאמע, ווי מען האט שוין געלערנט אז פרויען דארפן נישט קומען עולה רגל זיין, קומט אויס אז די טאטע האט שוין גענומען דאס קינד פון וואו זיי האבן נאר געוואוינט אין ארץ ישראל, האט אים געברענגט קיין ירושלים. און יעצט די שאלה איז נאר, קען דאס קינד גיין פון ירושלים ארויף צו הר הבית צו נישט? אבער די גאנצע journey, ער דארף שוין נישט האבן די מאמע, דאס הייסט דאס קינד זייגט שוין נישט, דאס קינד איז שוין גענוג אלט, ווי מיר באלד זעהן, ס'איז זיכער צוויי יאר אלט, און פאר דעם די מאמע זייגט שוין מער נישט די קינד, און דאס קינד דארף נישט צוקומען צו די מאמע. פאר דעם די מאמע איז געבליבן אינדערהיים, די טאטע האט גענומען דאס קינד, און יעצט די שאלה איז נאר, קען ער גיין פון ירושלים ארויף צו הר הבית צו נישט? און פאר דעם טענה'ט ער, עד הכא מאן אייתי, אויב דאס קינד איז שוין אזוי אלט אז ער האט קענט לאזן די מאמע אינדערהיים, איז דאך פשט אז די קינד נארמאל קען איך לייגן אזא קינד אויפן אקסל, דאס מיינט אזא קינד איז שוין גענוג גרויס צו גיין מיט די אייגענע פיס, און אויב אזוי ווי מאכט זיך די גאנצע מחלוקת בית שמאי בית הלל אויפן אקסל אליינס גיין? מען רעדט דא פון א קינד וואס האט שוין אפגעלאזט די מאמע, ס'זייגט שוין נישט, שוין צוויי יאר אלט. אויב אזוי א צוויי יעריגע קינד קען מען זיכער לייגן אויפן אקסל, א צוויי יעריגע קינד דארף שוין קענען גיין, און אויב אזוי וואס איז דא בכלל די גאנצע מחלוקת בית שמאי בית הלל? אמר ליה אביי, זאגט אביי איך וועל דיר מסביר זיין. עד הכא, ביז דא קיין ירושלים, דמיחייבא אימא בשמחה, די מאמע זי האט דאך אויך א חיוב פון שמחת יום טוב, ווי די פסוק זאגט אונז ושמחת אתה וביתך, און פאר דעם זאלסטו וויסן אתיתיה אימיה די מאמע האט אים געברענגט ביז אהער. דאס הייסט, לאמיר זאגן מ'איז געוואוינט אין בני ברק, ווי זיי האבן נאר געוואוינט אין גאנץ ארץ ישראל, די מאמע איז מיטגעקומען קיין ירושלים, זי האט א מצוה פון קומען קיין ירושלים אלס שמחת יום טוב, צו עסן פון קרבנות, וואס לכאו' פון רש"י איז משמע אז די פרוי האט אויך א חיוב צו עסן פון קרבנות, און פאר דעם איז זי דאך מיטגעקומען, און פאר דעם באמת זאג איך דיר זאלסטו וויסן מ'רעדט פון א קליינע קינד, וואס די קינד זייגט יא נאך, און טאקע די מאמע איז דא, די מאמע איז מיטגעקומען דעם גאנצן וועג. יעצט איז נאר די שאלה די קינד דארף אויך קומען פון ירושלים צו הר הבית, דארף אויך קומען עולה רגל זיין צו נישט אלס חינוך, און אויף דעם האב איך יעצט א מחלוקת בית שמאי בית הלל. און אויף דעם זאגט ער מכאן ואילך, יעצט וואס דאס קינד איז שוין אנגעקומען מיט די מאמע, און מען שטייט שוין אין ירושלים, און איך וויל בודק זיין דארף דאס קינד עולה רגל זיין צו נישט, יעצט האב איך די מחלוקת, און ווי בית הלל האט געזאגט, אם יכול לעלות ולאחוז בידו של אביו מירושלים להר הבית חייב. אויב די קינד איז יעצט ביכולת צו ארויף גיין דעם וועג מיט די אייגענע פיס פון ירושלים ארויף צו הר הבית, זאלסטו וויסן דעמאלטס איז ער חייב. ואי לא, און אויב קען ער דאס נישט מאכן, פטור. און בית שמאי וועט זאגן איך קוק, קען די קינד זיצן אויפן טאטנ'ס shoulders צו נישט? אויב קען ער איז ער מחיוב, אויב נישט איז ער פטור. און פאר דעם זאלסטו וויסן, דאס איז טאקע דא די מחלוקת, ווייל בעצם, און ווי אלע זכור אזוי איז משמע פון רש"י, יעדער איינער געקומען עולה רגל זיין, די פרויען זענען אויך מיט געקומען, נאר זיי האבן נישט געדארפט קומען פון ירושלים ארויף צו הר הבית, קיין ירושלים האבן זיי געדארפט קומען, כדי צו עסן פלייש, צו כדי צו זיין א חלק פון שמחת יום טוב. אנדערע ראשונים ווילן זאגן ניין אז זיי האבן נישט קיין חיוב, נאר די מענער האבן מיטגענומען די פרויען און פאר דעם איז געווען גאנץ א נארמאלע זאך אז די פרויען קומען מיט, אנדערע ווילן זאגן די פרוי בכלל האט נישט קיין חיוב, עיין בראשונים, וואס איז די שמחת יום טוב פאר די פרויען? זאגט די גמרא ווייטער אז השיב רבי תחת בית הלל. רבי האט דא געפרעגט א שאלה on behalf of בית הלל. דאס הייסט בית הלל האט עס נישט געפרעגט, נאר ער פרעגט דא כאילו בית הלל וואלט געפרעגט, און ער זאגט אזוי, לדברי בית שמאי, לפי בית שמאי. וואס זיי האבן געהאלטן אז די עידזש פון א קינד ווען איז ער מחיוב צו גיין עולה רגל זיין איז ווען די קינד קען שוין גיין מיט די אייגענע פיס. פרעגט ער לאמיר דיר ברענגען א פסוק. אין פסוק שטייט וחנה לא עלתה, חנה נאכדעם וואס זי האט געהאט איר אייגענע קינד איז זי נישט געגאנגען עולה רגל זיין, כי אמרה לאישה זי האט געזאגט פאר איר מאן עד יגמל הנער איך וועל ווארטן ביז די קינד וועט ענדיגן זייגן והבאתיו און דעמאלס וועל איך אים ברענגען. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט. אז זי זאגט זי גייט דא ווארטן עד יגמל הנער, דאס הייסט ביז די קינד וועט ענדיגן זייגן, ווען איז דאס? נארמאל איז געווען אין יענע צייטן ביי די צוויי יאר אלט. און אויב אזוי פרעגט ער, אז זי זאגט ביז די צוויי יאר אלט דארף דער קינד נישט קומען עולה רגל זיין, דאס הייסט איך בלייב אינדערהיים מיט דעם קינד ביז די קינד וועט ווערן צוויי און שפעטער ווי זי האט צוגעזאגט, זי האט דאך געזאגט אז זי וועט איבערגעבן דאס קינד פארן אייבערשטן. און אויף דעם פרעגט ער איין מינוט, והא שמואל דיכול לרכוב על כתפיו של אביו הוה, ביי די צייט וואס דער קינד ווערט צוויי יאר אלט, דעמאלס אוודאי קען די קינד שוין גיין זיצן אויפן טאטנ'ס אקסלן און גיין צום בית המקדש. און ווי רש"י זאגט שוין, פון א יאר אלט קען איך שוין נעמען א קינד לייגן אויפן אקסל. און כל שכן דעמאלס וואס בכלל נישט געווען קיין בית המקדש, שוין נאר געווען די משכן שילה, סאו וואס האט מען נאר געדארפט גיין פון שילה ארויף צום משכן, ס'איז געווען עפעס א קליינע פלעצל דארט, נישט געווען קיין הויכע פלאץ, איז דאס זיכער שייך אז א קינד פון א יאר אלט קען מען אויפן אקסל ארויפנעמען און אזוי גיין צום משכן. און אויב אזוי פרעגט די גמרא, לפי בית שמאי, אויב קוק איך די עידזש פון די קינד איז, קען ער יא זיצן אויפן אקסל פונעם טאטן צו נישט? ביי די יאר אלט קען מען זיכער. זי האט אבער געזאגט ביז די צוויי יאר אלט, ניין ניין איך וועל בלייבן אינדערהיים. איין מינוט, די קינד פון א יאר ביז צוויי יאר האט א חיוב צו גיין עולה רגל זיין, לפי בית שמאי. בשלמא לפי בית הלל, וואס ער זאגט די קינד דארף אליינס קענען ארויף גיין, א קינד פון א יאר אלט, און פון א יאר ביז צוויי, איז זייער מסתבר טאקע די קינד זאל נישט קענען ארויף גיין אליינס מיט די אייגענע פיס. אבער לפי בית שמאי, אויב די איינציגסטע זאך וואס איך קוק איז קען ער זיצן אויפן אקסל פונעם טאטן צו נישט, צווישן א יאר מיט צוויי קען מען, איז וואס האט זי געזאגט איך גיי ווארטן ביז ער איז צוויי יאר אלט? אמר ליה אבוה, זאגט דער טאטע פון רבי, דאס איז געווען רבי שמעון בן גמליאל, זאגט ער אים זאלסטו וויסן אזוי, ולטעמיך, דאס הייסט דו פרעגסט זיך דא אלעס כאילו בשיטת בית הלל, לאמיר א מינוט פארשטיין שיטת בית הלל, פארשטייסטו יא פונקטליך? תקשי לך קענסט דיך אויך פרעגן, חנה גופא, מי לא מיחייבא בשמחה? וואס פשט חנה? זי זאגט איך בלייב אינדערהיים, זי איז נישט מחיוב בשמחה? זי פאר זיך וואלט זי געדארפט גיין. סאו לפי בית הלל, ענק האבן אויך נישט אינגאנצן קלאר וואס טוט זיך דא. ווייל ענק דארפן מסביר זיין פארוואס בלייבט זי פאר זיך אינדערהיים. ווי מ'האט יעצט געשמועסט אלס שמחה לכאורה האט זי יא א חיוב צו גיין. נאר וואס עסטו גיין ענטפערן אלא חנה מפנקיטא יתירא חזיא בי בשמואל. מפנקיסא יתירא חזיא בי שמואל. זי האט געזען עפעס א מורא'דיגע א ווייכליכקייט אין שמואל, דאס הייסט ער קען נישט פארנעמען, ער איז צו ווייך, ער וועט ווערן קראנק פון דעם, ער וועט עס נישט קענען פארנעמען. און פאר דעם וחששה בי בשמואל, האט זי מורא געהאט פאר שמואל לחולשא דאורחא אז ער וועט ווערן שוואך פונעם גאנצן וועג. האט זי געזאגט אזוי, שמואל ארויפשיקן קען איך נישט, וואס ער וועט ווערן קראנק דערפון, ער וועט עס נישט קענען פארנעמען. אויב אזוי איך אלס מאמע, אזוי ווי למשל ביי סוכה איז דא א דין פון חולים משמשיהם זיי זענען פטור, איז דא אלס מאמע בין איך אויכעט פטור. און פאר דעם העסטו קומען בית הלל זאגן. שמואל איז געווען שוואך, ער איז געווען א צארטע קינד, און פאר דעם האט די מאמע געדארפט בלייבן אינדערהיים מיט די קינד, איז פארשטיי איך וואס די מאמע איז געבליבן אינדערהיים, און דאס וועט אויך זיין די תירוץ וואס בית שמאי זאגן פארוואס די קינד אליינס איז געבליבן אינדערהיים. ווייל ער איז געווען טאקע ביכולת צו זיצן אויפן טאטע'ס שויס, אויפן טאטע'ס אקסלן, אבער למעשה ער וואלט געווארן קראנק דערפון, און אוודאי אין אזא מצב איז ער נישט מחיוב. און פארדעם זאגט ער זאלסטו וויסן, די זעלבע תירוץ וואס דו בית הלל גייסט נוצן פאר דיך, דעם תירוץ קענסטו אויך נוצן פאר בית שמאי, און פארדעם די גאנצע קשיא איז בכלל נישט קיין קשיא. בעי רב שמעון, פרעגט רב שמעון נאך אזא שאלה, קטן חיגר לדברי בית שמאי וסומא לדברי שניהם מהו? בית שמאי, דו זאגסט דאך די קינד דארף קענען זיצן אויפן טאטנס אקסלן, און וואס איז טאמער די קינד איז א הינקעדיגע קינד? די שאלה איז, מוז ער גיין עולה רגל זיין צו נישט? בעצם אלס חיגר וואלט איך געזאגט ניין ער דארף נישט, א מענטש וואס איז א חיגר דארף נישט, אבער די קינד קוק איך דאך נישט צו ער קען אליינס גיין צו נישט ווייל ער דארף דאך נאך קענען זיצן אויפן טאטנס שויס אויפן טאטנס אקסלן, זייענדיג א חיגר קען ער נאך אלץ זיצן אויפן טאטנס אקסלן, אויב אזוי לפי בית שמאי וואס דו קוקסט קען ער יא זיצן אויפן טאטן אקסל צו נישט, חיגר אפשר איז מחיוב. און אזוי אויך איז סומא, א בלינדער לדברי שניהם, אויב די קינד איז בלינד, לפי בית הלל, וואס דו קוקסט אויכעט נאר, קען די טאטע אנכאפן דאס קינד און ארויפגיין צוזאמען מיטן קינד. איז ביי א נארמאלע adult, דארף די קינד, דארף די adult קענען אליינס ארויפגיין. דא איז עס אבער די קינד דארף קענען אנכאפן די טאטענס האנט און אזוי ארויפגיין. נו קען ער דאס טון? אוודאי יא, איי ער איז בלינד, וועם שטערט עס? קען ער זיצן אויפן אקסל פונעם טאטן? אויכעט. איז פארדעם לדברי שניהם סיי לפי בית שמאי סיי לפי בית הלל, אפשר ביי א קינד, דא וועט זיין א חיוב אויף איינמאל. און אויף דעם פרעגט די גמרא איין מינוט, איך הער די קשיא, איך הער די שאלה, אבער היכי דמי לאמיר אביסל בעסער פארטייטשן לאמיר פארשטיין פונקטליך פון וואס מען רעדט דא. אילימא בחיגר שאינו יכול להתפשט, אויב מען רעדט דא פון א קינד וואס איז הינקעדיג, זיין פיס וועט אייביג בלייבן אזוי פאר א גאנץ לעבן, אדער וסומא שאינו יכול להתפתח אדער א קינד וואס איז א בלינדע קינד און ער וועט קיינמאל נישט קענען זען, איז אוודאי השתא גדול פטור קטן מיבעיא. די גאנצע דין פון די קינד זאל מוזן עולה רגל זיין, איז דאך נאר גזירת חכמים א תקנה מחנך זיין דאס קינד. דו גייסט יעצט עולה רגל זיין זאלסט ווערן צוגעוואוינט אז ווען דו עסט ווערן א גדול עסטו עס מוזן מאכן, עסטו שוין וויסן פונקטליך וואס ווי און ווען. אבער אויב אלס גדול עסטו קיינמאל נישט מוזן גיין, ווייל דיין פיס וועט קיינמאל נישט ווערן געזונט, דיינע אויגן וועט קיינער נישט קיינמאל זען, אויב אזוי אוודאי נישט דא קיין דין עס איז נישט דא קיין חיוב פון חינוך דא. און פארדעם אוודאי אין דעם דאס קען נישט זיין דאס איז געווען דא די שאלה. און פארדעם לא צריכא בחיגר שיכול להתפשט וסומא שיכול להתהפך. רעדט מען דא פון איינער וואס קען ווערן געזונט. דאס הייסט די קינד קען נאך ווערן געזונט פאר עס ווערט א גדול, קען די קינד נאך ווערן א געזונט קינד, און פאר דעם ווען ער וועט ווערן א גדול גלייך וועט ער מוזן גיין. אזוי אויך דער מענטש איז בלינד יעצט, אלס קינד איז ער טאקע בלינד אבער פאר ער וועט ווערן א גדול קען ער נאך אפשר זען. און וועגן דעם ער וועט ווערן א גדול וועט ער מוזן גיין עולה רגל זיין, ווייל ער וועט נאך ווערן אויס בלינד פאר ער וועט ווערן א גדול, אזוי זאגט רש"י. און פאר דעם קומט דאך אויס, אפשר ביי אים טאקע יעצט ביסטו נישט מחיוב, אבער איך וויל דיך מחנך זיין ווייל קען זיין ווען דו גייסט ווערן א גדול עסטו מוזן שוין זען, עסטו שוין זען, עסטו שוין ווערן געזונט, עסטו מוזן עולה רגל זיין, וויל איך דיך יעצט מחנך זיין פאר די מצוה. און דא איז געווען די שאלה מאי וואס איז יעצט די הלכה, אזא קינד דארף עולה רגל זיין צו נישט? אויף דעם אמר אביי זאגט אביי, כל היכא דגדול מיחייב מדאורייתא קטן נמי מחנכינן ליה מדרבנן, כל היכא דגדול פטור מדאורייתא, קטן נמי פטור מדרבנן. זאגט אביי זאלסטו וויסן, נישט דא קיין דין חינוך, ווייל אפשר עסטו זיין געזונט ווען דו עסט ווערן א גדול, און שפעטער עסטו מוזן גיין, ניין. איך גיי דיך נאר מחנך זיין אויף א מצוה וואס יעצט מדאורייתא וואלסטו עס געדארפט מאכן וואלסטו ווען געווען א גדול, זאגט ער איין מינוט, איך ווייס דו ביסט נישט קיין גדול, און איך ווייס מדאורייתא ביסטו פטור, אבער איך וויל דיך מחנך זיין. אויב אבער אין דיין יעצטיגע מצב אלס גדול וואלסטו געווען פטור, זאלסטו וויסן מדרבנן ביסטו אויך פטור, נישט דא קיין מצוות חינוך אויף דעם. און פאר דעם זאגט אביי זאלסטו וויסן, די שאלה איז טאקע א פיינע שאלה, אבער זאלסטו וויסן ניין דאס קינד איז פטור, וויבאלד אלס גדול אין דעם מצב וואלט ער געווען פטור, אויב אזוי אלס קטן, יעצט איז ער אויכעט פטור. האבן געלערנט ווייטער אין די משנה בית שמאי אומרים הראיה שתי כסף, האבן מיר געהאט א מחלוקת וואס איז די value פון דעם קרבן עולת ראיה, די שלמי חגיגה, וואס דארף זיין טייערער? בית שמאי האט געזאגט זאלסטו וויסן, עולת ראיה, דאס דארף זיין דאפלט אזוי טייער ווי די שלמי חגיגה. בית הלל זאגט פונקט פארקערט, שלמי חגיגה דארף זיין דאפלט אזוי טייער ווי די עולת ראיה, און ער געבט א פונקטליכע פרייז וויפיל ס'דארף זיין. און אויף דעם וויל די גמרא יעצט גיין מסביר זיין, וואס איז דא די מחלוקת פונקטליך, פארוואס איז ער מער מחשיב די עולה, פארוואס איז ער מער מחשיב די שלמים, און דאס לאמיר אביסל בעסער פארשטיין יעדער מיט זיין סברה. און אויף דעם זאגט די גמרא אזוי, תנו רבנן, בית שמאי אומרים בית שמאי זאגן הראיה בשתי כסף, די ראיה עולת ראיה דארף קאסטן כאטשיג צוויי כסף, דאס הייסט איך דארף ארויסנעמען פון מיין טאש שתי כסף און צאלן פאר די בהמה, נישט value איך האב געטראפן א מציאה ניין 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 ניין, דו דארפסט צאלן צוויי כסף פאר די בהמה, והחגיגה מעה כסף, חגיגה איז האלב פון דעם, איין כסף. איז ער מסביר פארוואס דארף זיין די עולת ראיה טייערער, זאגט ער זייער פשוט, שראיה עולה כולה, שראיה איז די עולה וואס איז כולה לגבוה, די עולת ראיה, די מענטש קומט עולה רגל זיין, תורה זאגט אונז ולא יראה פני ריקם, איז ער מקריב א קרבן עולה, די עולה איז א מורא'דיגע חשוב'ע קרבן, דו ווייסט וואס איז אזוי חשוב? אז די גאנצע זאך גייט לגבוה, איך געב דא א גאנצע בהמה אלעס פארן אייבערשטנ'ס וועגן אליינס, איז א מורא'דיגע חשיבות, דארף דאס זיין מער טייערער, מה שאין כן בחגיגה, מה שאין כן די חגיגה, וואס דארטן טיילט מען עס, די מענטש עסט אביסל, ער נעמט פלייש, אביסל גייט אויפן מזבח, איז די חשיבות ווייניגער, איז עס נישט די זעלבע level, פארדעם זאגט בית שמאי, איז די סברה זייער פשוט, עולת ראיה דארף זיין טייערער, שלמי חגיגה דארף זיין ביליגער. ועוד מצינו, זאגט ער נאך א זאך זאלסטו וויסן, מען טרעפט אויך ביי עצרת אויף שבועות, וואס מען איז מקריב דארטן שתי לחם מיט עטליכע קרבנות, שריבה בהן הכתוב בעולות, דארטן מיטן מנחה דארטן ברענגט מען נאך צען עולות, יותר מבשלמים וואס דארטן האט דא צוויי שלמים. זעסטו ווייטער די עולה האט עפעס א חשיבות, ס'איז די איינציגסטע קרבן וואס איך האב סיי עולות און סיי שלמים, און איך זע עולות ברענג איך אסאך מער, איך ברענג צען עולות און נאר צוויי שלמים. זעסטו ווייטער עולות האט א חשיבה, און פאר דעם זאגט ער זאלסטו וויסן, אז דו קוקסט אויפן פרייז ווער דארף זיין טייערער, זאגט בית שמאי עולה דארף זיין טייערער ווי די שלמים. בית הלל אומרים, בית הלל זאגן פארקערט, הראיה מעה כסף, די ראיה, די עולה, אה, דאס איז ביליגער, נאר איין כסף, וחגיגה שתי כסף. און ער איז מסביר, שחגיגה ישנה לפני הדיבור. זאלסטו וויסן, די מצוה פון עולה, פון פון שלמי חגיגה, מקריב זיין א שלמים, אז דו וועסט קוקן אין תורה, ווען איז געווען די ערשטע מאל מען האט מקריב געווען אזא סארט קרבן, זאלסטו וויסן דאס איז נאך געווען פאר מעמד הר סיני. און פאר דעם האט עס א מורא'דיגע חשיבות. מה שאין כן בראי', וואו דעם איז נישט געווען אזא מצוה צו גיין מקריב זיין עולת ראי'. און פאר דעם זאלסטו וויסן, אז דו ווילסט וויסן וואס איז חשוב'ער, זאלסטו וויסן, די עולת ראי', נע, דאס איז ווייניגער, שלמי חגיגה, יא, דאס איז חשוב'ער. ווי ווייס איך אז דארטן איז געווען א שלמים? גייט די גמרא באלד ברענגען דעם פסוק ווייל די תורה זאגט אונז וישלח את נערי בני ישראל ויעלו עולות, שטייט דא אויך ויזבחו זבחים שלמים לה' פרים, און ווי די פסוק זאגט אונז שוין אויך די אנדערע פסוק ויחוגו לי במדבר, זעה איך אז דער שלמים וואס מען האט דארט מקריב געווען במעמד הר סיני, דאס איז געווען א חגיגה קרבן. און פון דעם זאגט ער אז די תורה האט שוין געזאגט זאלסטו וויסן ס'איז דא א מושג ווי א שלמי חגיגה פאר מתן תורה, זעסט ס'האט א מורא'דיגע חשיבות, און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך זאג דאס דארף זיין א טייערער קרבן. וועגן דעם זאלסטו וויסן, עולת ראי' נישט געווען אזא זאך. איי דא אין פסוק שטייט אויך דאס ווארט עולה, און מ'וועט באלד זען אביסל מער וועגן דעם. אבער בית הלל זאגט כ'וועל צולייגן, ועוד מצינו בנשיאים, אז דו גייסט קוקן ביי די נשיאים זעסטו דארטן, שריבה בהם הכתוב בשלמים יותר מבעולות. וואס דארטן, די אלע נשיאים צוזאמען, האט יעדער דאך מקריב געווען זיין אייגענע קרבן, אבער צוזאמגעציילט אלע שלמים געווען דארטן 204 שלמים און נאר 36 עולות, און פון דעם זאגט ער זעסטו ווייטער פון דא, די חשיבות פון די עולה איז ווייניגער ווי די שלמים, און פון דעם זאגט בית הלל, פרעגסט מיך וואס דארף זיין טייערער, שלמים דארף זיין טייערער. נאר פרעגט די גמרא יעצט, יעדער האט זיך געגעבן זיין סברה, בית שמאי, בית הלל, יעדער זאגט פונקטליך פון ווי ער קומט, צו וואס ער שטעלט עס צו, פרעגט די גמרא צו בית הלל, לפי בית הלל, דו זאגסט מיט די שלמים דאס דארף זיין טייערער, איין מינוט, מאי טעמא לא אמרי כבית שמאי? בית שמאי קומט דאך מיט א גוטע ראיה, דאס הייסט כאטשיג זאגט בית שמאי איך הער, איך נעם אן וואס דו זאגסט, און ווייסט וואס לאמיר לייגן ביידע די זעלבע פרייז, שלמים האט א סברה צו זיין טייערער, עולה האט א סברה צו זיין טייערער, און פאר דעם ווייסט וואס לאמיר מאכן ביידע דעם זעלבן פרייז. אבער ניין, בית הלל זאגט ניין, שלמים איז טייערער עולה איז ביליגער, פארוואס? און אויף דעם איז ער מסביר, ווייל דקאמרת ראי' עדיפא, ענק בית שמאי האבן דאך געזאגט אז ראי' איז עדיפא, דאס הייסט די עולה איז מער חשוב, פארוואס? ווייל די עולה כולה לגבוה, ווייל דו האסט געטענה'ט, אה, עולה, אלעס גייט אויפן מזבח, ס'איז אסאך חשוב'ער, טענה בית הלל אדרבה, חגיגה עדיפא, פארקערט א חגיגה דארף זיין טייערער, דאית בה שתי אכילות, פארקערט ווייל צוויי דארפן עסן דערפון, דארף עס זיין א גרעסערע בהמה. איז פרעגסטו מיר וואס דארף איך אויסגעבן מער, נאר איינער זאל עסן דערפון אדער צוויי? זאגט בית הלל אוודאי די בהמה וואס צוויי עסן דערפון. און פאר דעם די ראיה וואס דו בית שמאי האסט מיר געוואלט זאגן, איך קען בכלל נישט דערהערן די סברה. דאס מאכט פארקערט. ענקער סברה אז אלעס גייט לגבוה איז א סברה צו מאכן ביליגער. און פאר דעם איך קען נישט אננעמען ענקערע סברה, און פאר דעם זאגט בית הלל, זאלסטו וויסן די עולה קען זיין ביליגער. און נאך מער זאגט ער, ודקאמרת נילף מעצרת, וואס ענק בית שמאי מעגן זאגן ווייסט וואס לאמיר קוקן צו עצרת, זאגט ער וואס פאר א צושטעל איז דאס, דנין קרבן יחיד מקרבן יחיד, מען דארף צושטעלן די זעלבע סארט קרבנות, דא רעדט מען א קרבן יחיד, איז ברענג מיר נאך א קרבן יחיד, ואין דנין קרבן יחיד מקרבן ציבור, דו קענסט נישט גיין זאגן עולת ראיה זאל גיין לערנען דארטן פון קרבן ציבור, וואס פאר שייכות איז דאס? און פאר דעם זאגט בית הלל, איך קען נישט אננעמען די טענה פון בית שמאי, די סברה שטימט נישט, די צושטעל שטימט נישט, גיי לערנען דארטן פון שתי הלחם, די קבלה, וואס פאר צושטעל איז דאס? און פאר דעם זאלסטו וויסן, איך האלט זיך ביי מיינס, שלמים דארף זיין טייערער, עולה דארף זיין ביליגער. ובית שמאי, און בית שמאי, איין מינוט לאמיר פאר ענק פארשטיין, בית הלל האט דאך געהאט א גערעכטע טענה, איז איך פארשטיי ענק האבן אויך געהאט א טענה, אבער כאטשיג שטעל דיך צו צו אים, כאטשיג זאג ווייסט וואס ביידע זאלן זיין די זעלבן פרייז. פאר דעם פרעגט דער בית שמאי מאי טעמא לא אמרי כבית הלל, ס'זאל ביידע זיין די זעלבע פרייז. און אויף דעם זאגט בית שמאי איין מינוט, דו ווילסט איך זאל זאגן אזא זאך? דקאמרת חגיגה עדיפא, דו ווילסט מיר זאגן אז חגיגה איז מער חשוב? פארוואס? דישנה לפני הדיבור, פארוואס ווייל דאס איז שוין געווען בשעת מתן תורה, איז שוין געווען אזא סארט קרבן? זאגט ער וואס עפעס? דאס איז נישט די איינציגסטע קרבן וואס איז געווען דעמאלטס, ראיה נמי ישנה לפני הדיבור, ראיה איז אויך געווען, דער פסוק זאגט אונז דאך, זאלסטו וויסן, מען האט אויך דארטן ויעלו עולות, מען האט מקריב געווען עולות אויך. וואס קומסטו מיר זאגן? אה, די שלמים? יא, שטייט דארטן אויך די עולות. איי ודקאמרת נילף מנשיאים? איי וועסטו זאגן בית הלל האט דאך געטענה'ט מ'קען עס אויסלערנען פון נשיאים, זעהסט דאך דארט געווען אסאך מער שלמים. זאגט ער וואס צושטעל איז דאס? דבר דנין דבר הנוהג לדורות מדבר הנוהג לדורות. אז דו ווילסט צושטעלן צוויי זאכן מוז עס האבן די זעלבע זאך. ס'מוז זיין דא לדורות און דארטן אויך געווען לדורות. אבער זאלסטו וויסן ואין דנין דבר הנוהג לדורות מדבר שאינו נוהג לדורות. די שלמי חגיגה איז א זאך וואס גייט אן לדורות, די קרבן עולת ראיה דאס איז אלעס זאכן וואס גייען לדורות, דו ווילסט עס צושטעלן צו נשיאים, און פאר דעם וועסטו ווייזן אז שלמים איז חשוב'ער? נשיאים איז געווען א איינמאליגע זאך, ס'איז נישט א זאך לדורות, און פאר דעם וואס די צושטעל? און פאר דעם זאגט בית שמאי זאלסטו וויסן, איך נעם נישט אן די טענה פון בית הלל אינגאנצן נישט. איך האלט זיך ווייטער ביי מיינס, די עולה איז חשוב'ער איז עס טייערער, וואס איז ביליגער דאס די שלמים. איי די ראיות, די ראיות הייבן זיך נישט אן, און איך נעם נישט אן די ראיה, איך נעם נישט אן די טענה, און פארדעם זאלסטו וויסן, איך האלט זיך ביי מיינס. נאר פרעגט די גמרא בית הלל, מאי שנא חגיגה דישנה לפני הדיבור, דאס איז בעצם יעצט די טענה וואס מען דארף פרעגן אויף בית הלל. די בית הלל וואס קומט א מורא'דיגע שטארקע טענה, די פסוק דערמאנט אונז דארט פאר מתן תורה דעם שלמים, פיין, פרעג איך דיר פארוואס זאגסטו עס איז געווען א שלמים, דכתיב ויזבחו זבחים שלמים. פרעגט ער אבער ראי' נמי, די ראי' שטייט דאך אויך דכתיב שטייט אין פסוק ויעלו עולות. אויב אזוי ס'שטייט ויעלו עולות, זעסט דאך ס'איז געווען די עולות אויכעט, איז דאס אויך געווען פאר מתן תורה. אויב אזוי איז דאך נישט דא קיין חשיבות מער צו די עולה, צו די שלמים. אז איך האב סיי עולה סיי שלמים וואס איז די חשיבות? און אויף דעם זאגט די גמרא ניין קסברי בית הלל, בית הלל האבן געהאלטן עולה שהקריבו ישראל במדבר עולת תמיד הוה. ביסט גערעכט ס'שטייט טאקע דאס ווארט עולה דארטן, מ'האט טאקע מקריב געווען עולות, אבער נישט ווי די שלמים, די שלמים איז געווען א שלמי חגיגה, ווי מ'האט פריער דערמאנט פונעם פסוק. ויחגלו במדבר. דאס הייסט דער אייבערשטער האט שוין געזאגט מען גייט האבן אזא סארט קרבן, איז דא האסטו דעם שלמים, דאס איז טאקע געווען צו מקיים זיין די חגיגה ווי מען רופט עס אן. דער ויעלו עולות, דאס האט גארנישט מיט עולת ראיה, דאס איז געווען א קרבן תמיד, די קרבן תמיד וואס מען ברענגט יעדן טאג, האט מען דארט מקריב געווען א קרבן תמיד. ווייטער וועסט מיר צושטעלן א קרבן תמיד וואס מען ברענגט יעדן טאג צו עפעס א אנדערע זאך דא וואס מען ברענגט נאר ווען מען קומט עולה רגל זיין? וואס פאר שייכות איז דאס? און פאר דעם זאגט ער ביסט גערעכט ס'שטייט דארטן ביי מקריב געווען עולות, אבער די עולות האט נישט קיין שייכות, און פאר דעם קען איך עס נישט לערנען פון דארטן. מה שאין כן בית שמאי סברי, עולה שהקריבו ישראל במדבר עולת ראיה הוה, זיי האבן געהאלטן, זאלסטו וויסן, ניין ניין ניין, דאס איז אויך געווען אלס עולת ראיה. אויב דאס איז געווען אלס עולת ראי', אויב אזוי זאלסטו וויסן, אה, מ'האט שוין דעמאלטס אויך געהאט א עולת ראי' וואס מ'האט מקריב געווען, און פאר דעם די פסוק גיין נוצן זאגן וואס איז חשוב'ער קען איך נישט, ווייל מ'האט דעמאלטס מקריב געווען עולת ראי', אויך שלמי חגיגה אבער עס איז געווען עולת ראי', די עולה דאס איז נישט געווען קיין קרבן תמיד, עס איז געווען עולת ראי', און אויב אזוי זאגט בית שמאי, פון דארטן קענסטו נישט ברענגען קיין ראיה, און פאר דעם ברענג איך די ראיה ווי איך האב דיר פריער געברענגט א ראיה, פון שתי הלחם. פון די סברה אז ס'גייט אלעס צום בית המקדש גייט אלעס צום גבוה, אלעס צום בית המקדש, אויפן מזבח, און פון דעם טענה בית שמאי זאלסטו וויסן, איך האלט זיך ווייטער ביי מיינס, אז דו וועסט מיר פרעגן וואס דארף זיין טייערער, זאג בית שמאי, עולה דארף זיין טייערער, שפעטער קומט שלמים. קומסט פרעגן בית הלל זאג פונקט פארקערט, שלמים דארף זיין זיין טייערער, און עולה דאס דארף זיין ביליגער, און יעדער מיט זיין ראיה מיט זיין סברה, און דאס איז געווען טאקע ווי יעדער איינער איז טאקע נישט מסכים צו יענעם, ווייל יעדער האט א טענה קעגן דעם אנדערן, און אויך די מחלוקת איז, ווי טייטש איך איין דעם עולה דא דעם פסוק, רעדט די עולה פון א קרבן תמיד, אדער ניין די עולה רעדט פון עולת ראיה, און אויב אזוי קען איך נישט נוצן דעם פסוק, און פאר דעם איז יעצט קלאר די מחלוקת צווישן בית שמאי מיט בית הלל.